Pinija khongpo ni phaing kora isiar ni karbilo charia song mate KSA ingdeng troke prapli amhang ketek arani katalon ame pialong kacetong dunji pupen langkai jan KSA aropenta aliralon kipidun mate kacetong dunji pupen bike tata sumo pen nang cejeng pensi kewang abirta kat news asahemalong birta nang pali Adaba por malom langkai jan KSA aro asahemalong meipu kolom sing biahin pensi lamang thurpon Sonsi bang pokep sosial muluk baik tata sumo pen ingdeng troke prapli karbilo charia song mate KSA amhang ke thekarni katalon amepi tiri piasa hemalong an nang barin tilo Bon tami ningduk beme alam bangke kilometer thom kep ke wang nang jadim kilometer pharoisi sosial jak kiding an atowar pensi wang nang ronglo Athema pulote Dipu Lamding Road kilometer 4 pen Tariadong Mijung kachelenga tower akele ke heno part pega joinilo Lasi Hojai district ke parlo Langka Lamding kachelenga tower anat pensi ke wang nang lopusi KSA Langkai janaru ameipu kolom sing be pen ningjepo Lasi Prabjin pen black topping mate tower ik thing kalisita gari motor kacheleng michit ana pharman tower kasalam PG aphan Karbiang Long Autonomous Council CEM Dr. Tuli Ramronghang Lapen lokal emisi Joni Timungatma phan katoning report padu Lalo pini nilitum bite pen mante nilitum la langkai lang so sub branch pen nilitum pini ke bang bite pen ke bang nang ko kathi bang ke lalo nilitum pini indeng trok kebrap li karbilo charli song am hang ke thegarni halas so along kachetong dunjia phansi nilitum bite pen bang nang kok lo athe nilitum bite pen kopi posi bang nang kok mapulote nilitum lapu 5 kilo pen lucho ka towar ke kenga bang ke nilitum towar ke no dak pena joini nilitum bas pinita bang edet pena joini bite pen bang nang kok nilitum lalo lasi hokpet pen ke nilitum pini ingdeng trok kebra pli karbilo charli song am hang ke thegal arni alhui sar po tumpe nilitum lam jumesen kar dunia phansi nilitum pini nang barlo poi phizita me to war kahino dakpana join nilitum pini labang so alhui tumpen allama long nilitum kar judulong ne nilitum non puta hada adimak long le dunong le lang lasi nilitum hokpet pini nilitum langkai lang so KSA branch ahin pen nilitum CM sar mate dak lukial MSC phan kasuning ri abang gela puhin lo nilitum aphan towar ik thing lenang bonai bipes tame prabjin pen nilitum han ningkreng barikha kachalat me towar matela pura bisang tok pipru yanta usi nilitum chuning rilo athe nilitum aphan abatai tame towar nang chechak lo boy phis tame non nilitum piningan nilitum takalo ningkaning koira krep hok kretrokan koira trok sian lelu boy phis tame nilitum langkai jana towar bangke han nilitum bihek pen laswat teng towar sinon putan nilitum chalat nang bom Asi nilitum langkayana rada phanta nang jin sora morning isi bu pera piningang bong ning kreng bari khaga chalat me to warbang nang punai pias on te busi nili kethe ke dinga to phan chuning rilo pini nilitum lalo nilitum pini lapu langber hujai district bu udali hoipen nilitum pini ke bang athela pu pen ke towar khino daga join nilitum bang lamding me sana pake lamding pen kalang kilometer thong ke badim abang ke lampu bang ke kilometer pharu bakta do kok jine pini lansi pakek nang kok lansi pakek nang kok towar kain no join ni Apitualang litum KSA tiripiasa hemrong theangalong an palidonsi ingdeng troke prapli KSA me pialong chitong dumriti Laso bak ti kapache jenga jame ke pachun ponja pan langkai jan KSA rochun bang Dilip Kramsa Dunmei Phu Dor Singh Be Rajen Teron Ren Singh Be Raju Teron atom srapchito dunsi laso jame mesen pen pachun po